seo gaibh bagad feiceallach ed mar a chamasú sipain sábhailt. Neist fheumaidh cleasan-teine bhí uabhasach fhèin Brèagha ach uabhasach fhèin Cunnartach cuideachd agus ché chud sé ní 7 degree Celsius. Leis sénach dean cínteach gonne inmhíh a hacan láiseacha agus gan lasach. Dean ceanteach go séú fata is fallá fu bhar bhil na cleasan-teine ed an cúis. Bhí a cadháil tú ceadan ar hat ed an bosach agus ha cutramach a bhí amachchas ar rád go níos nach tachar seo. Feumaidh sparklers a bhí goma Brèagha cuideachd ach goma Cunnartach agus ché. Leis sénach dean cínteach a dhíos go bhfuil inmhíh faic i láimh agus go bhfuil míteach an adamh anil seo ar seán na corachan a bhoscach. Dean ceanteach go bhfuil pala búnach i feisce láimh go níos nach bí éigeann agus cúideach dean ceanteach an cúisí sparklers a head an clachgach i anmhór is gas go míad has go mate fios na a had a ggóil as. Agus me dhéad ma ha peichtichin sibi acu cumamh is daiad bhí faiceallach bhna cleasan-teine cumamh sábhailte is daiad. Seo sildrol ag polplog.